Ond bellach I ni'n edrych ar y brif bencampwriaeth yn yr adran B, y gorau o'r adran yma, ie, Rob? Ie, wir, dyma pad y grio tu flan I ni, fel o ti'n gweud, yn bencampwr yr ymyrch neu'r ebolion. Ac yn is bencampwr yr ymyrch neu'r ebolion oedd Windy All Jampeed Tom Thumb. A oedd hwnna'n ail yn y dosbarth ymyrch, so diddorol fyna. A wrth gwrs I ni'n mynd mlaen nawr I feirniadu yr prif bencampwriaeth a enillydd tlws coed coch enwog iawn yn yr adran. Ac wrth gwrs ti flan I ni o'r chwith i'r ddeudeg, Paddock Rio, y ceffil melyn John P. Tom Thumb, y ceffil brown, dyma Paddock Rio. Ac yn y cilch hefyd mae pencampraig yr adran B, Waxwing Penny Gold, I brydfa Waxwing o'r Alban, ac pencampraig cyffle ifanc, Sgelon Barbie's Image. John Pete Tom Thumb, ti flan I ni nawr, ti aforic legacy ag allan o Cadlan Valley Venus. Paddock Rio I bobl sy a diddordeb yn yr adran B, wrth gwrs yn gwybod Paddock Rio wrth y march e a thrio ag allan o Paddock Pashmina. Yr hael yn dod mas I wenu. O, di ma fe I goroni'r gorau o'r adran B, pleser. O, wrth pleser, gwrs, gweld. Rob, pa adran arall bydde'n cael y fath hael? Yn y farn I. Paid na bod yn sarcastic nawr. Wel, nawr te, dyma sioc i'r ffordd mae'r rhaid gweud. Wel, mae'r rhaid fi yn adlu mewn am funed. Na, pawb yn gweud wrth gwrs ta'r march Paddock Rio bydde yn cael ei goroni, ond ti flan I ni, dyma'r gorau o'r adran B yn barn Howell Davies, Brydfa Cadlan Valley, a dyma David Blair sy'n ffrind mawr I ni ar y teledu. Mae fe'n neud siwr gymaint I baratoi am y cilch a'r teledu. A dyma David Best a Waxwing Penny Gold, enillydd y gysig gwag, y dosbarth y gysig gwag. Dyna ni, y beirniad Hywel Davies yn llon gyfarch David Blair yna, wedi dod yr holl ffordd o'r Alban gyda Waxwing Penny Gold yn ennill pencampwriaeth y Merlod Cymreig. Dyma enillydd yr adran B I gyd, a mae'n siŵr wedi bod yn neud y daith o'r Alban. Werth pob cam, llon gyfarchiadau gwresog I David Blair a Waxwing Penny Gold.